Oilang no khurum kanong jotono no je ani video kaisa viral tongmani Facebook o offline na te musai tongmani kepelewi klai thaka haipano ang selo dimani yakro phasapika afrek no offline na te video je khlaimani ani belaki chaliya ang onek no respect duo afrek no tabuk je channel ro kaisa viral tongmani o jaga je amo haike phunukjak je ang frek no respect rina rungye hinui ang onek no respect riwo a frek no phiaba ang serori thani ani yakni kepere klai thaka paithago ang serori thani haino hai ang khojaka na ang koijao please a video no delete khairi di ani no chayang khap ma khairi sidano video no please delete khairi badi hasteni rokorong no jotona ang nakarsano ang haike te video khaliya